¿Qué onda, gente? Y aquí les pregunto yo a ustedes, ¿cuánto cobrarían por esto? Entonces abrí la tapa y para mi sorpresa era la tirita esta de foam, no sé cómo se llama esta pieza, pero esto era lo que estaba pegando en el abanico. Nada más fue a acomodarlo y listo. Pues a decirle al cliente que no tenía nada de su equipo.